Langkiroi ahawar ahoy dai sapalong MLA Dr. Mansing Rongpi Kahumri Dam. Bornirja Health and Wellness Center along Karbi Anglong Life Pen Kahumri Dam. Farmer Eka Puthak Opposition Asong Atum Ratapan Kethan Kaparlina Puthak BJP Ike ADC Atum Kapin Rem. Kardom Pini Adap Abirta Long Penny Liberta Thanbang Pisami Bhamilinteron Pinon Arju Ikta Birta Angton Pen. Meghalaya ahoy kedai sap kedo ahawar arada tumapan pai pateng ativi kapinchong ang theke towar mesen kave rihing ame kave anparta kithir thep adoya hoy kave henlo Hamren rong supi pen kahilo kilometer plikep sose langkeroi Meghalaya ahoy along kedai sap arada pan chimit mepin lapang ap achomangatum arniwang bidilangno bidikanglim pen hawar nangka cherai det japan Karlen bear anparta chopang reng abi abola pen chelong chainong kachojor anam anta tangka ke hang parun hum pen kapaduk wok je abi disi nangklem bom busi ningduk alam the chepaklang dun rinti Meghalaya anathu arniwang ta longle nangka cherai japan jakong horang pen kithur pen lapang ap ahawar pu amen nangke tokchot anta kalilang kedamtang preni phai isi arni west karbi anglong arlo amat papat pen langkeroi adak PMGSY atowar kasimar bom kedo aboha kipri ke theklong ajok kedo kisung ok chekom romason si dokoklo laso ahut lakha incoin boitha langso Scheduled Tribe LAC MLA Dr. Mansing Rongpi pen ahoy kahumri dam ahut langkeroi arong arlo ke bang plut ke kopai lola pen akisung ke boy do anta nangrat thek to pusi ningche thepen lamthe jaidun rinti Labangso kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council Border Chairman Richardson Hanse Minority Welfare Board Chairman Joycing Teso Soching BLCC Chairman Augustine Hanse Socheng VDC Chairman Anparta BJP Socheng Mandal Committee Amaipur Roman Pator Ward Commissioner Sangpi Purnima Hansepi Nominated Ward Commissioner Moniram Teron Law and Order Rahimpen Additional SP Alina Teron Piatum Chetongdon Kahumri Damahu Towar Mesen Kavi Towar Kanglit Kangther Holik Likbook Side Ajok Gari Rong An Kapale Jiapan Sungkrungan Pinlo Lahai Amohor Ketheklong pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM EM atum do anta ahoy arata phan kamathak rang ang theklang dak lola pen pai pating ATVC pinchong bom lang kata cherok tok khawar arat pen chethan rinti Meghalaya Josemet lapang up achomang atumsi Karbi Anglong along le aning ke hang aling sainang klem bom pen langdun prongchot puloting nilitum ke kedo athai avelo lapen jongsi nangkerai kom japan thangnat awar sai pithek the pulote akaprek adim longle phelang nang ripi pen nangpe dolong nangkok pupusi rong arat pen MLA Dr. Mansing Rongpi pen alang diri sang hodum athengno lamthe jaidon Kisung alam the puthak enau tom han se thanu nangkok lo tum sum pik hangyang ha pisar pusarami pen ini tum nang kajinit lok aprang ke jawar di hadak pen ni tum nang unit lo sasiing puhe dak nang unit lo aru bampe non lah arong dulang ma ning dulang ma awelo lai ke stes lo ihi luchok abe deb lo aru mini lang koroyanat lo ameli tumta nili tum lang koroy yong se nili tum phan yong se pinia hok pet penali tum engine su thek thalang plote nili tum phan lo prek ki do ding le nang ri pidam rong stan me pan le Hamren pen Daniel in Karbi Anglong Life Bornirja Health and Wellness Center along Karbi Anglong Life pen kahumri damahut Doctor Nurse atum la pen hadak keklem achokamaratum kedo abuha kave akisung pentanglok penang an awar sai kave akisung thekdam long NH Thongkebra Circuit pen kahelo kilometer pli Bornirja rong piarong along kedo Health and Wellness Center along kedamtang preni phai circuit ani Karbi Anglong Life pen kahumri padodam Kahumri damahut labangso se kelang ahemso kelang charidun asong along amai phu rong asa riso terang lapen amekar atuma phan chetong dam pen kaching ki chethan kapa do pona hot nangka chethan do na tengke labangso Health and Wellness Center along ahoyar pongkabe kapang thira sai ki klema bangkabe lapen boha kabe ajok Doctor Nurse
helper lapen asa atuma matsi kapang thera sai cheklem ponang bom Dak bangke Sandepur sub center lo lasi lasu management committee long mangke nili lo president lo dakta president lo dakta ko rong sa lasi bangso long baso sub center join ni bangke lidong ki sik sak bok piklo athe bangke mandri bar ave doctor kene boha bena boha ave pen sukidar ave Chokamar atum kedo ahem kedo sita do pake jo yason si mandet lo athe bangso ahem kaheno et penajok inutbak achokamar atum ta do abang avedet lo la sirong asar ajo phirlo so that un edet ahut se kachilang jia phan don pharo ki thon so se aratum kisum chetong nang lo lo la da sabse ta long ma ke ni to kisung ge son do peklo athe bangke doctor tongka jo ke dode anke kisu tum bangke माने डिलीवरी तो दूजी बा जो फील्ड किसु तंदा दूजी केदा के थांगा कि मे माने हुइधा बेदलो ini tun kisu kilang dia apa sabang penang ati kuk du basi alang li kini yang sahorong sa kani alang bangke sakit alang bang akok lo sila soteng bang ti proy lo ti ambulance abang di tom bangke emergency nang vengti Doktor atum kedam kewang kahelo ajok aporating pen bangso health center along nangkapali thekthede rason lasi chokamar atum kedo abuha selam pithu pamekara doktor la pen nurse atum ladak amat kapado akenang so dinong luputa rong ada atum nang pachini don halapu tong sikot kisodeta hud 108 ambulance sitame kavidet ajok tong sikot akaprek adimalong se kachilang damji aphan ke pona kinang sot kedo hudlote ame thang atum si ke pon kewan avar sai chirinang kok titiputa nang pachini don rinti labangso health and wellness center long kemisin se kachilang avar sai kelong nang jiason ansitame okpran anathu kelang pon arpu kedobom IEM khonsing rong pi prabjin pen nang humrira nang langchari du nang jiputa kachuningri padopon langchi thingpen subhaserang karbiang long lai tangtenon dihina mo phan malomso biotang ton pon iksena humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor duredat pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu. Dihina mopi puthot betar jupontu iglona. Parliament along kedengpon farmer ek alampen ongdung opposition asongatum kapachethang tapachethang pro aputhak ningkang samse chepaklangse BJP is Karbi Anglong District Committee atum pherangke amai kepha kedamtang preni phai cap army BJP is Karbi Anglong District Committee ahin pen methang asai hamlong farmer ek alampen opposition asongatum kaningje tap kaningje pro aputhak pherangke amai Phasi Lamklar Pipon Bangso Pherangke Amailong BJP EKADC Chunbang Mate MAC Dorsing Rong Hang Kaningje Atengke Bharat Parliament along Prime Minister Narendra Modi ahinte Saikatiki Arata Tumaphan Theta Nakerat Kipi Ponji Aphan Lapen Kapachin Thur Ponji Aphan Anparta Our Saikiti Pon Thekji Aphan Si Abanaron Larponsi Puthot Akimiaron Selam Ponsi Bangso Farmer Ek Dengpon Lo Labangso aron kedeng pen saikatiki arada tumaphan penang an aledu po sitame Congress pendang lok kaprek opposition asongatum laso farmer ekaputhak kedam tang penang an arni pen pachithang tu rata tumaphan kethan parling ponlo lasi laso along nilitum BJP EKADC ahin pen pinrem ponlo pisi MEC rong hanga sanghu ningjepon
Bangso farmer ek pen sai katiki aradatum kangtangkring ahithi chelongpon polapen kidukilak sai katiki aradatum angbong kache jogdonatum arideng pen pusitami chepajok pon un poputa MAC dorsing rong hangka ningje padoponsi BJP sarkar ahin pen ketok jir pen kapang dakpon alo athui MAC dorsing rong hangpen pherangke amailong klardak pen than pajir mi pon dilitum kedam tang ala September ceklo tarik kliben Oktober 2 tarik an bangke ceklo jon sosai dilitum BJP parti hin pen kedeng pon ateng si is karbiang long dilitum BJP parti penta dilitum klaim pon pacun ponun pamilo den nang litum halahai kato kabelong rame dilitum ke klaim dam long nang litum dame chini pon long non bangke kedam tang arni Bharat Parliament along Narendra Modi Chepatir Piponsi Bharat Prime Minister Narendra Modi Chepatir Piponsi Sai Chutuki Arata Tumphan Theta Nakera Piponja Phan Alang Litum Jogwan Pen Gekle Madam Labangso Wai Abor Sai Kelong Ya Phansi Kedotang Labangso Sai Kediki Tumphan Aron Kedotang Aputha Kanpar Ta Aron Lar Kontusi Non Akini Aron tum somse ponlo labang soron pen abangke penaan sai chutuki ara tum tame akejoi kindopo Bangso ketok jir alo along ke jongalan the langpon iksinga pherangke amailong BJP EKADC donmai phulapen EM Raju Tesu Chunbangatum Sarsing Phangcho Madhuram Lekthe MLA Barin Bidya Singh Ingleng Pach Thangchon Bang Bidya Singh Rong Pilapen Dilip Rong Hangatumta Chetongdon News Report Sarjip Katha Karbi Anglong Live Denarong ahithi kelang chari asong amaiphu Joy Singh Kro arideng pensi rat atum tongsekot barpi barso kedwa hem kimi ingpu pipontanglo Nomati constituency kapalo Denarong ahithi ke Karbi akhai atum dep aphansi kapano pipon pule jong dun thipsita henone lapen hithi angbong ke banai ke Denarong ahithi ta isilo Labangso ahithi long penang an Karbi akhai atum si chojor cholang beha beparana thu choklem chodam thekpon long Chethan pon me Denarong ahithi long pharmacy stationery cinema hall hotel langok phakok ke jor tempo auto taxi anampen kachowek hor akula chukangti pendanglok angton pen Karbi akhai atumsi choklem chodam pon rintilo Den arong ahithi lake Karbi akhai atum aphan akenang sotnai ahithilo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi sitame kamatha parsik ponsi kulat kimi kikim pon pen danglok hithiajo munit atumta akeng pen kedam atowarso hithiajo kapatur bongji aphan solarame munit atum gari motor kachong hongji ahem pendanglok penang an akaching thorasai dengponlo Denarong ahithialong kemesen barpi barso kedo ahemta akenang sot nailopu hithi kelang charia songatom akemanga tengsi Denarong ahithialong kulat kachubi aradatum akikim akerang patangdet aphi hithi kelang amaipu joysing kro arideng pensi ingpuponlo Lapuson aporohu Denarong hithi kelang asong achunbang Prodip inti Denarong VDP asong lapen VDP so arlo asong atum pendanglok hithialong kulat tibidon abangpu bang phiatunta chetongdon Denarong pen Bikrom Teron Karbi Anglong Live Tangte pini Adap Abirta kela panse kangton iglo domi thakme arni kime